Şimdi bu büyük iki tane dur. Başkanım startı verdiniz ya. Çankırı'mızda yaşayan çocuklarımızın kitap okumalarını, bilgi birikimlerini çok önemsiyoruz. Kitap okumayı yavrularımız için cazip hale getirmek amacıyla birkaç tane kütüphane çalışmamız var. Bunlardan bir tanesi de Tren Kütüphane. Şu anda Tren Kütüphanemizin önünde bulunuyoruz. Tren Kütüphanemizle ilgili son hazırlıklarımızı tamamladık. İnşallah yakın zamanda şehir merkezimize taşımak suretiyle lokomotif, 2 tane vagonuyla çocuklarımızın emrine amade olacak. Tabii ki kitap okumak, çocuklarımızın kendilerini geliştirmeleri, kültürel anlamda ileri seviyelere ulaşmaları bu hem kendileri hem aileleri hem de ülkemiz açısından önem taşıyor. Dolayısıyla çocuklarımızın kitap okumalarını cazip hale getirmek, onlara kitabı sevdirmek, onları kitapla iç içe bulundurmak amacıyla bu kütüphanelerimizi hazırladık. Ben yavrularımıza hayırlı olsun diyorum. Çankırı'mızda 3 tane kütüphane düşünüyoruz. Bunlardan bir tanesi uçak kütüphanemiz. Uçak kütüphanemiz %90 oranında tamamlandı. Airbus A300 uçağını İstanbul'dan parçalayarak 5 tır halinde Çankırı'mıza getirdik. Onları birleştirdik. Şu anda tamamlanmak üzere. İkinci kütüphanemiz Tren Kütüphanesi. Şu anda Tren Kütüphanemizin önünde bulunuyoruz. İnşallah yakın zamanda şehrimize taşımak suretiyle bunları çocuklarımızın istifadesine sunacağız. Üçüncü kütüphanemiz Gemi Kütüphanesi. Gemi Kütüphanesi ile ilgili de hazırlıklarımız devam ediyor. Hem gitse de bu saatten sonra paylaşım olmaz yani pazar günü gittiği etkinliğe.